O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakadinadinataka ena mataveilewai e Suva nikua o turaga ni lewa Priyantha Fernando na cala ni veivakamatei e beitaki kina o Usaia Kiliverata. O Kiliverata e rogoci tiko mai na nona kisi ni a vuna na mate nei Losana McGowan, e dua ka cakacaka vakadauvola itukutuku e liu. E vakaraitaka o turaga ni lewa ni a lomai Kiliverata voli me vakamatei McGowan ena gauna e vakamavoataki koya kina. Tomana na nona itukutuku o turaga ni lewa ka kaya ni a sa vakadinadinataka o Kiliverata ni 4 ni Epereli ena yabaki sa oti e vacuka kina na balui McGowan ni oti e dua na nodrau veibakatakata. Caroba e ra o McGowan ka vacuka tale na nona qavokavoka. Ni mataka ena qai tomani tale kina na rogoci ni kisi oqo. Sega ni dua na tawase ena isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Oya na itukutuku e vakadeitaka o Sitiveni Rabuka, na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki oqo, ka tomana ni sega ni dua na itukutuku ena vuku ni tikina oqo se ciqoma. Tukuna o Rabuka ni vuqa ga na itukutuku e rogovaki tiko. Dua oya na kena rogoci tiko ni sa na vakarau biuta na isoqosoqo o Ro Teimumu Kepa, na iliuliu ni soqosoqo taumada. Dua tale ga na tikina e vakaraitaka o Rabuka, oya ni sega vakadua ni vakamalumalumutaka na isoqosoqo na nona sa gadreva na vakacegu mai na itutu vakaveiliutaki ni soqosoqo o Ro Teimumu Kepa. Dua na bolebole levu e koto ka tomani tiko mai ena dua na gauna balavu, oya na nodra raici sobu na vakaleqai na ituvaki ni nodra vakasama. Ena porokaramu ni FBC For The Record ena mua ni macawa, e rogoci kina ni veisau sara tiko vakamalua na rai ni lewe ni vanua me baleti ira na leqa ni ituvaki ni nodra vakasama. Ia gadrevi meda sa veisautaka na noda rai me baleti ira na wekada oqo. Ki na qito, qaqa o Almandin ena kena veiqatitaki na Melbourne Cup ena yakavi nikua. O Almandin na ose ni Jamani ka vodo kina o Kerrin McEvoy, rau veisivi toka ga vakalailai kei na ose na Heartbreak City, vaka kina o Hartnell. Sivia ni 100,000 na lewe ni vanua era vakadinadinataka na qito oqo ena vanua ni veitau ose mai Melbourne e Australia. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai nanuma ena Bula FM kei na Radio Fiji One na kena veitukutuku matata ena mataka ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.